Akory aly atsika jiaby, mbola tsara atsika eto Ambariobe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atsika ngano vovoatselitra elo e. Ambariobe fo. Kontegna lera Ambariobe elo tsy ho avy 24 heures tsisy eny motro. Ambariobe volaniko zegny, elo tsy ho avy 17 heures 18 heures tsy fisiany rano Ambariobe. Ambanja tsy volagnina. Apetrako fagnontaniana amitsika jiaby. Fagnontaniana nataon'ny Rajojo Andry Nirina Rajoelina zay tsy mivaky loha amitsika malagasy. Fotony izy fa manana 8 cm anany, jabora vava ninazy ary. Karaha zegny koa rô mpiaradia aminazy andio volaniko eto. Amin'ny faritra Ambariobe ndraiky Sambrano, be mazava. Apetrako aminareo, atsika samby mamaly. Misy fanjakagna aminay Ambariobe eo sa tsisy fanjakagna e? Misy olombelogno Ambariobe sa tsisy olombelogno? Sambrano be mazava, misy olombelogno sa tsisy olombelogno? Misy fanjakagna sa tsisy fanjakagna? Ny raha hitako, misy pinono ndraiky piso lelaka. Zegny raha misy be mazava ny Sambrano ndraiky Ambariobe. Miala tsigny e. Koa rô tsy faly rô mazo mamaly. 17 heures par jour farany hely. Tsy motro, tsy rano, tsy Sambrano be mazava, tsy Ambariobe. Karaha zegny koa, elo volaniko tsy ho avy 24 heures, tsisy rano. Rangony maly atsika t'Ambariobe teto nisy rano, nisy motro farany. Atsika zao fa midriky tsofotro andra, tseniky misy motro. Mitodika aminareo fanjakagna ny Ambariobe sa. Zay tsy tia lala, zay tsy tia he. Ny raha hene, zay takinareo facture, zay mitaky aminareo rano motro alifasa. Fa zay koa fa tsy amenareo motro ndraiky rano, zay tsy agnefa facture. Napangenareo 10%, napangenareo 100% pénalisation facture ane, zay tsy agnefa, koa tsy alefanareo rano ndraiky motro ara-dalagna. Anareo fanjakagna ny Ambariobe zegny, même fanjakagna ny Ambanja Sambrano be mazava. Ino ma raha ataonareo député aby reo ino? François Arosy, ino raha ataonao ino? Nono? Azafady aminao valy sirtisy. Zay mila rano motro mandeha ara-dalagna, fa zay kaza takitakinareo facture, menomenasenareo ndraiky 5% tsisy raha manjary. 17 heures zo io angala 18 heures, Sambrano be mazava tsisy jirama. Logique normal aminareo fanjakagna misy fagnahy reto zegny. Anareo mivola fa anareo misy fagnahy. Miala tsigny. Na ino ma zay vahoaka potegny? Koa fa tsy vitanareo. Zay mangataka. Préfet n'Ambanja, député n'Ambanja, Nosy be même chose. Monsieur Angelo, préfet n'Ambariobe, Labanany Arosy. Koa fa tsy vitanareo asanareo miala aminay eo mindao mody aminareo agny. Zay mila olo miaraka miasa aminay vahoaka, miegny ndraiky zay vahoaka. Fa tsô avy aminareo. Tsô avy aminareo za. Tsy ho tantinareo. Fa maromaro fampitandremagna ataonay zay karaha tanareo mampitandrigna zay vahoaka.
zay he managna droit koa mampitandrigna anareo fa tsy anareo ny ampitandrigna zay he anareo napetraka io andeha nompo zay he fa tsy zay andeha nompo anareo tompoa zay vahoaka alifasa rano alifasa motro zay tsy mijery zay problème nareo directeur ny Jiramany Ambanja directeur ny Jiramany Ambariobe kofa tsy anareo asanareo miala aminay io zay mila olo tsy mamono zay vahoaka karamanareo ne tsy tapaka bondekesinareo fa zay vahoaka velitegnanay tapaka velitegnanay tsy tapaka bondekesinareo tsy tapaka na ino zay vahoaka to karaha io kofa tsy anareo DG ny directeur ny Jirama Ambariobe Ambanja miala zalahy miala anareo koa fa bado amla olo maheraty eto io mba digny eritserety edy makakonareo io 17 heures vahoaka tsisy rano tsisy motro hamono vahoaka koa nanareo zegny hamono vahoaka ny anareo zegny ambaraza etsotra 30 millions population Madagascar koa fa tianao vonegna Rajoelina Mamba Ravatomanga premier ministre sy mpiaraka aminany ambaraza vahoaka anareo éliminenay vonenay mba fahenay zay magnamboatra serkenay zay tompony fa basy zay raha nataonareo zay folo 5 ampitaogno tsisy raha nanjary préfet n'Ambariobe firy fanjavana avianao io ino raha nanjary nataonao nino mialatsiny zany Razelo anao tsy maintsy volagno fa anao tompony andraikitry voalohany io en tant que anao président ny OMC kofa tsy hainao asanao miala amin'ny anosy be eo ampidira olo mahera fa tsy anao ndeha hitandregny karamany Mamba Ravatomanga magnapetraka anao io mialatsiny zany anao tsy maintsy volaniko faly anao volaniko tsy faly anao volaniko 24 heures olo tsisy motro logika aminao zegny natao hanompo dianao io fa tsy andeha atao mpanompo ho tompoegna anao navy andeha nompo zay fa tsy zay andeha nompo anao mialatsiny aminao labanany préfet Sambrano même chose anareo koa fa tsy miasa anareo miala point bara simple comme bonjour velitegnan'olo jiaby robaka zalahy ndraiky nisy fanjava raiky bondekesinareo tsy nazonareo en plus zegny anareo mbola masaky milebaleba eraka ny tanàna ndraiky katikaty volam-bahoaka nagnamezanareo hitateranareo rano an-tragnonareo azambakegna zay vahoaka azambakegna zay vahoaka Mamba Ravatomanga Rajoelina tsy hay Christian sy Forongo regny ndao tompoa fa nareo navy eo nareo andeha nompo zay he fa tsy zay hanompo anareo sagnatreny vava misy l'hôtel o tsy sakinareo tapagna motro ndraiky rano Palimbitsa lo tognoniko agnarana na ino l'hôtel n'olo madinika andeha vonenareo rano vonenareo motro raha tsara nisy tamin'ny Ambariobe teo raha ataonareo io tanànanay alafinareo amin'ny Mamba Ravatomanga razana nay diadiavinareo miaraka amin'ny Mamba Ravatomanga ty manino PDG nino PDG ny gay zay boka haiko dika amin'ny PDG président de gay mialatsiny aminao Ravatomanga faly anao tsy faly anao izy zegny zay fa empaka ndao mody aminao atsimo agny en tant que anao vezo zegny olo misy fagnahy misy jery miaraka monigna amin'olo fa anao le raiky vezo criminel azafady zalahy
olo tsy tokony omeloko aminareo fa tsy firarahinareo tsy fitandrignesanareo vahoaka za mampitandrina za tsy menasy raha tsy miragna boka raha roy zay tsoza la préfet ho avy aminao raha nahazo tamin'ny taogno maromaro loso 80-82 magnontania anao tantaran'ny Nosy be zay nisy district eo ray aman-dreny najene paix à son âme mevalignitry isan'andra zay mandoka sofinany nataony donto sofinginany naboaka ane vahoakany Ambaribe fa donto koa sofinay taminany agnontania tantara nampandehanay vity midi be moins karny Ambaribe metany andra mamaky loasola io baka amy bureau district eo jusqu'à amy Château-d'Eau Tragnondrano pieds nus tout nu caleçon foot aminany tsao avy aminao raha zay Zandry Angelo ke raha koa fa tsy vitanao frère tsy solution anao mela Zandry fa zay empaka zay vandesanareo kado zay vandesanareo anao neto ny lebaleba ny volagna sur 6 moteur 4 fa mandeha aia 4 mandeha io nagnino anao mavandy zay karaha mameno mamravatinanga anao avandesa vahoaka sa zay karaha karaha meny rajoel anao ska fanjava hoe akandale vahoaka député Arosy ndo anao mody aminareo be fandrignanao fa tsisy raha lainanao io andrangona avianao io anao namoany tanànany Ambaribe io que dalle raha tondrasanao Ambaribe 17 heures zay tsisy motro 17 heures zany konty isan'andra vahoaka miaigny 17 heures tsisy motro 17 heures tsisy rano 24 heures palimbitsy aritsy sakinareo tapagna fotony ino palimbitsy olo magnandevo anareo zay ene koa te ampidiko groupe io zay afaka mampidiko groupe privé fa noho zay magnaja lalàna zay manginy fa koa zegny tadiavinareo amy Jirama o mbo ampidiriko zaka amindro ampidiko groupe privé io gratuit ataoko amy vahoaka miramasy volan'ny tourisme jiaby avy eo ianareo miramasy volan'ny paquebot jiaby avy eo ianareo mivanga moteur ny volan'ny tourisme koa mavanga moteur any io e volan'ny paquebot mavanga groupe moteur jiaby mahavelogno zay Ambaribe io zay tsisy raha angatany Tananarivo fa tsy zay vola jiaby ramasenareo alefanareo Tananarivo mamra vatomanga Rajoel Tsay Christian bande abruti jiaby mandrava taniny anareo premier mandehandeha rasagna any anareo premier lingilingy aby anareo kofa mamra vatomanga anavyo io ma Jesosy sa io Mahome mitodika amitsika vahoaka ny Ambaribe za atsika vahoaka ny Ambaribe ro koa fa tsy hitandregnatsika agnatin'ny semaine ty ro tsy ahita solution amiako solution vahoaka ny Ambaribe simple fo atsika midika ary amy bureau district ary atsika mandeha amy la banany ary directeur ny Jirama kofa tsy hainao asanao miala Ambanja ndraiky Ambaribe volaniko zay olo raiky fo zay io fa tsareo navy andepetraka eo andihina volam-bahoaka aza magneky atsika vahoaka andeha gnefa motro ndraiky rano amy facture koa tsy retindreo rano ndraiky motro manaova karaha Tananarivo atsika Ambanja Ambaribe volaniko zay managna droit tsika mijotso amy lalabe mandrobatra fo azo atao roa tsika pneu amy croisement jiaby nagnino palimbitsy mahazo mampiasa magnino palimbitsy mandeha rano magnino palimbitsy miretry motro
fa les autres atao nino tsy korigna mastai asa toa zay fiagnam-bahoaka zalahy asa toa zegny fiagnam-bahoaka izy volaniko aminareo vahoaka zegny herignandra de le metsika ro koa reo fa tsy mety solution mijotso amin'ny lalabetsika na reo miala mipetraka olo mety malio mitondra io fa zay tsy mila olo mitsety vahoaka vous êtes tous des Dracula vampires tsety vahoaka zay raha hainareo c'est normal baka zegny ne mahavy reo magnano tous les moyens hipitrany loup-garou ali volovolo ambanja la même chose pire que ali volovolo sasany andipetraka io baka mony vahoaka koa zay tsy faly amizay mamalia manaova live manaova droit de réponse managna anareo zay tsy faly ndre fanjakagna mamalia fa ampy zay vahoaka raha ataonareo zay tizetera peuple tsisy motro presque va 24 heures logique amin'ny magago be nareo foagna io tsisy raha io tsy rebiky migego les deux préfets les deux députés ambanja ambario be putain mialatsigny aminareo zalahy mialatsigny tsy nifodiagna no solution ny solution reo tsy mahay reo miala zone olo jiaby aty ndre ody ndre tsy ody agny solution koa tsy ataondreo reo tsisy varany maro aneny nody agny nisy solution déjà reo fa tsy mahay mitandregny olo tsy mahay midiscute ndraiky olo ce sont des impolis koa fitondragnany fandisy teto ty fitondragna farany impoli sady tsy mitandregny vahoaka tsy mizaha vahoaka manambotambotro fo mbo ho samborinay nareo mbo azy andra namboranay anareo sambora fo olo fa andran'izay manambotro anareo mbo hainareo ia lalagna mody antaminisa anareo anareo mandeha tsisy asa loha katikatiny vahoaka andeha tateranareo rano an-tragnonareo vahoaka tsy amenareo rano directeur any Jirama tragnonao miretry motro ambario be nosy be azafady zalahy tery za mbola tsy henky nagnasa aza mpisay anareo za fa za koa nagnasanareo tsy digninareo asatako anareo Diego fa tsy volagniny henareo magnatriky rano maskriny za tsy mivolana za tsy tia maskriny fa alohan'ny maskriny peuple important vahoaka important l'eau c'est la vie fiaignana ny rano fa sapotegny fiaignana ny vahoaka tanàna elo tsy voafenao angelo soi-disant non préfet en même temps président ny OMC la même chose ambario be ambanja helihely nanosy be ambanja préfet tsy mafé ambanja député baka à l'est tombé mitety ambanivolo mizara vilany kanal saty zay raha ataony tsy zay raha tadiaviny vahoaka zao daraka hoy sirtise zafady zandry zahava solution Jiramane motrone fa tsy andeha tety ambanivolo andeha agnano propagande sasana andeha ataonao vahoaka tsy mila sasany be mazava tsy mila sasany fanambaran'olo ane zegny fa hen'olo raha andeha ataonareo ndraiky sasany karaha ataony Jack ndraiky azao vila olo antignana igny asa potegny zalahy asa potegny vahoaka asa madiniky gâteau-n'olo jiaby robaka rangony moaly gâteau-n'olo jiaby agnatiny
varotro ndraiky ny fiainareo jiramara robatinareo volagna baka anao dezeny jiramany ambanja ndraiky Ambaribe ny fiainareo raha n'olony robatinareo sa koa nareo vahoaka mpagnano gateau reo atopia agnaty bureau ndreo gateau jiaby robatindreo io atsika tsy mandrobaka atopia agnaty bureau ndreo fo yaourt jiaby robaka io atopia agnaty bureau ny jiramary amy préfet amy député aizandreo izy karakory ka zegny izy vahoaka n'Ambaribe vahoaka Sambrano atsika magnano karaha ataony Antananarivo koa roa pneu eraka ny lalagna za mitariky voalohany alondreo manambotra za ro samboriko aza milefa fo magnino milefa raha misy korontagna aza milefa baka midoha eo baka nareo hitanareo izy bande d'abruti